Assalamualaikum, saya Septian Putra akan menjelaskan evaluasi akhir semester Fisika 2R. 1. Sebuah proton 8 plus 7. 7 ini NBI saya. MEF energi kinetik memasuki bidang 20 plus 7. 7 ini NBI saya. X 10 min 2 kurang T yang seragam dalam bidang yang tegak lurus dengan bidang tersebut. Jelaskan jalur secara kuantitatif. Massa proton ini diket 1,67 x 10 min 27 kg. Muatan proton sama dengan 1,6 x 10 min pangkat 19 C. X ini hasil dari 8 plus 7, hasilnya 15 MeV. B 27X 27 ini hasil dari ini 20 tambah NBI saya ini. X 10 min 2T. Ditanya jari-jari lintasan, tanya jawab. Kita menggunakan rumus R M titik V per Hi titik B. R M pangkat 26K per M per Hi titik B. R sama dengan ini 2EK titik M per Hi B. 2 dalam kurung 15X 10 pangkat 6 EV kurung 2,6 X 10 min 19 kurung tutup kurung buka 1,67 X 10 min 27 kaki tutup kurung per buka kurung 1,6 X 10 pangkat min 19 buka kurung 28 X 10 min 2 tutup kurung sama dengan 2 4,008 X 10 pangkat minus 39 tutup kurung per 4,48 X 10 min 20. 4,008 ini hasil dari ini, dan kalau 4,48 ini X 10 min 20 ini hasil dari ini. Kita sederhanakan lagi. Setelah ini dikali 2 menjadi 8,016 X 10 minus 39 4,48 X 10 minus 20 sama dengan 501. Hasil dari 501 dari ini X 20 ini dibagi lagi, dikali, dan hasilnya 5600. Jadi 501 per 5600 hasilnya menjadi 0,08946478571. Kita perkecil lagi menjadi 0,229 m meter. Kita jadikan cm menjadi 29,9106 cm. Begitulah untuk tugas evaluasi akhir semester Fisika 2R. Mohon maaf jika ada kesalahan kata dan kurang jelasnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.